Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam madani, ya. Salam keberkatan dari Borneo, Sabah, Malaysia. Hari ini alhamdulillah kita bersiaran langsung dari 3M Auto Workshop Kota Kinabalu, Sabah, yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Jadi apa yang penting sekarang ini ialah kita buat penggambaran untuk part kedua, dan kita nak tengok part pertama berkaitan dengan charging tak masuk. Jadi charging tak masuk ni banyak sebab. Satu mungkin juga disebabkan alternator itu sendiri. Satu juga mungkin disebabkan oleh soket alternator itu dari kunci dan juga output pergi meter negatif. Satu juga mungkin charging tidak masuk disebabkan oleh fuse alternator itu sendiri putus. Charging juga tidak masuk mungkin disebabkan oleh relay alternator itu sendiri. Kalau macam Wira, dia ada relaynya sendiri. Dia bukan sebut relay sebenarnya, ada channel saya dia seperti resistor, di mana yang masuk pergi lubang kunci itu dia bukan 12 volt tetapi 9 volt lebih lah dia letak sini. Tapi kaki dia macam kaki relay. Itu Wira, semua Wira lebih kurang sama. Kalau itu rosak pun tak masuk charging juga. Dan charging juga ni bermasalah apabila overcharge. Tak semestinya bila kita cabut kepala negatif terus mati enjin, itu alternator tidak bagus. Ataupun kita cabut kepala bateri masih hidup, itu juga bukan kaedah yang betul. Yang kaedah betul kita mesti menggunakan multimeter ataupun battery tester. Jadi apa yang kita mau bahas pada hari ini ialah part 2, iaitu bagaimana simptom untuk kes Saga FLX. Di part 1 saya sudah ceritakan bagaimana diagram dia charging masuk dan apakah tanda-tanda dia charging untuk kes yang ini nih. Kes kereta ini ialah fuse putus, dan fuse itu adalah 100 ampere. Bayangkan ampere itu sangat tinggi. Fuse alternator itu 100 ampere boleh putus. Soalan dia, kenapa boleh putus? Dan kita telah bahas di part 1, dan kita telah buktikan bahawa bila kita cabut negatif, kita kasih direct dulu fuse yang putus itu sementara, kereta still masih hidup. Jadi kaedah untuk buka cabut negatif ni bukan kata salah total, tetapi kita mengandaikan sekiranya memang charging tak masuk, okey. Tapi bagaimana kalau charging itu overcharge? Kereta still hidup tapi bateri panas. Dan ini yang berlaku pada Saga FLX tadi, charging masuk tapi overcharge, iaitu 40 hingga 45 voltage. Dan apa yang kita mau bahas pada hari ini ialah alternator ini sudah diganti baru. Dan sebelum kita pergi di kereta, kita akan belajar serba sedikit bagaimanakah yang dikatakan rectifier, regulator, coil, dan juga bagaimana sistem charging itu dan komponen-komponen yang terlibat di dalam sistem pengecas kereta itu sendiri. So kita akan ke belakang saya ni. Di belakang saya ini ada satu alternator yang dia punya, yang kita telah buka, yang mana kereta ini tidak masuk, bukan tak masuk saja, dia masuk charge, dia overcharge, menyebabkan fuse putus, ya. Untuk kes kereta ni, ini fuse dia putus lah. Dia sekejap kameramen. Ini kalau kita tengok kameramen, kita revise balik untuk part 1, dia ada kaitan ni. Tengok sini, alternator 100 ampere. Bayangkan 100 ampere boleh putus. Betul tidak? Kalau kita pikir logik lah, 100 ampere ni, ampere maknanya jumlah karan yang boleh masuk dalam satu masa. Maknanya kalau macam jembatan tu kan dia kecil, ini jembatan dia besar, dia boleh masuk banyak. Tapi walaupun dia jembatan tu kuku besar, macam inilah 100 ampere ni kira besar. Kita selalu dengar 5 ampere, 10 ampere, 15 ampere, 40 ampere, 30 ampere. Ini 100 ampere boleh putus. Paling besar fuse dalam kereta adalah 100 ampere setakat ini yang saya jumpa. Tak tahu kalau ada 120 ampere lah. Setakat ini di Saga FLX, di Prebe semua 100 ampere sahaja. Jadi kalau kita tinggal timbul persoalan, macam mana saya dapat detect ini masalah? Kenapa fuse yang 100 ampere boleh putus? Mesti ada faktor-faktor lain yang menyebabkan dia putus. Fuse putus ini sebab dua selalunya. Satu overcharge, yang kedua dia short. Jadi kalau kita tengok di sini, di part 1 kita sudah buktikan bahawa alternator yang bermasalah, yaitu dalam alternator dia ada rectifier, iaitu tukar arus AC pergi DC. Regulator dia mengontrol karan, macam mana pun gores dia mesti 13.5 hingga 15 watt sahaja maksimum. Tetapi kereta ini kita tidak respon sudah 40 watt. Jadi dia akan rosakkan bateri. Dipahamkan orang ini sudah tukar bateri. Sudah tidak tahu berapa biji lah. Balik-balik dia jumper. Soalan dia sekarang,
Satu saja. Kenapa 100 ampere ini boleh putus? Kameramen maju sini. Ini besar ini 100 ampere nih. Nih nampak? 100 ampere nih. Dia duduk sini. So kita sudah tukar baru. Nah, sekarang ini kita sudah tukar baru. Ini yang putus. Ini dia duduk alternator. Nah, soalannya kenapa? Kalau betul-betul alternator bagus, kan? Kenapa boleh putus? Jadi berlaku short. Baik, berlaku lebihan voltage, lebihan beban. Terlampau banyak voltage masuk. Nah, jadi kalau kita tengok ini 100 ampere ini besar. Ampere ini mana jumlah jumlah elektron yang masuk dalam satu masa tuh, satu kali umpama jalan raya kecil ataupun besar, ini besar sudah jembatannya masih sesak tapi still juga roboh itu jembatan. Itu maksudnya ampere. Maksudnya jumlah elektron ataupun jumlah arus yang boleh masuk dalam setiap masa tuh. Dalam masa itu berapa arus? Macam di jembatan tuh dalam 1 menit tuh berapa kereta boleh lalu? Walaupun jembatan tuh dibuat daripada stainless steel, besi, konkrit kuat, tapi dia still juga jatuh itu jembatan. Kenapa? Sedangkan yang lalu di situ kancil dengan kereta-kereta kecil tapi jumlah dia padat. Sepatutnya kalau 100 ampere ni umpama jembatan besar, dia kukuh sudah, tapi dia still masih roboh itu jembatan. Itu yang jadi bingung pada mula-mulanya. Ini kereta 100 ampere tidak mungkin boleh putus kalau tanpa sebab. Jembatan yang sekukuh macam mana pun mustahil dia boleh roboh ataupun boleh jatuh itu jembatan. Mungkin sabotas mungkin letak bom, biarpun kukuh kalau dibom itu jembatan putus juga jembatan tuh. Begitu juga alternator. Kalau dia short itu alternator, biarpun fuse ko besar, kalau short itu alternator atau lebih beban, putus juga itu fuse 100 ampere. Maksudnya lebih kurang analogi begitulah. Jembatan yang kuat tapi ada orang sabotas kah atau apakah masalah pada aliran tuh, ada orang sabotas di kalangan pemandu itu, mungkin orang letak bom ataupun sengaja nak robohkan jembatan. Ada something lah berlaku di jembatan itu, bukan sebab faktor jembatan itu. Bukan sebab faktor ampere ni yang rosak. Mungkin faktor itu adalah alternator ataupun orang bilang arus yang lalu tu melebihi had yang sepatutnya. Contoh, mungkin juga lori semua lalu sana walaupun 100 ampere, tapi kalau lori semua lalu di jembatan roboh juga tuh. Sedangkan sudah dikasih tahu mungkin kereta itu untuk kereta dan lori berapa biji ada untuk satu masa, tapi dia parking itu lori 100 kendaraan lori dalam satu masa, boleh roboh itu jembatan. Walaupun dia cakap lori boleh lalu, dia boleh lalu tapi tidak boleh parking sana sebab dia melalui beban. Begitu juga alternator, dia boleh lalu 12 volt saja, tetapi dalam kapasitas 100 ampere saja, bukan 500 ampere, bukan 1000 ampere. Contoh saja begitulah. Jadi jelas maksudnya ampere ini macam mana, voltage itu macam mana. Voltage ini maknanya momentum ataupun dari titik A ke titik B, dia perlu tenaga berapa untuk dia melompat ke sana. Maknanya jumlah elektron untuk pindah ke titik B itu perlukan tenaga berapa. Itu dikatakan voltage. Ampere ini menunjukkan elektron berapa yang boleh lalu dalam satu masa. Dia sudah lompat tapi berapa jumlah yang boleh masuk dalam setiap satu masa disebut sebagai ampere. Jadi kita bahas pada ampere ini, 100 ampere ini kira orang bilang dia boleh menampung 100 ampere. Tetapi apa yang lalu sini adalah voltage tinggi, ampere pun melebihi had. Nah, dia putus. Okey? Jadi mungkin saya tidak boleh detail sangat tentang apa itu arus elektrik, apa itu ampere, apa itu WATT, apa itu arus, apa itu voltage. Kita tidak bahas detail begitu. Cuma kadang-kadang kita terpaksa jelaskan sikit-sikit sebagai analogi supaya lebih mudah paham. Apa itu voltage, apa itu current, apa itu WATT. WATT ini adalah power consumption. Maksudnya apa yang saya boleh makan dalam satu masa itu disebut sebagai power consumption. Semua benda elektrik dia ada watt dia, WATT. Ini kita bahas di bidang lain lah. Cuma kita mau bahas tentang kaitan dengan kereta ini. Watt dia 100 watt tapi dia boleh putus. Sebab apa? Ya, sebab ada berlaku masalah. Yaitu terlebih voltage, yaitu 40 voltage di part 1. Jadi jom kita sementara kita melihat apakah komponen yang mengecas elektrik tersebut. Mari kita tengok sini. Sini kameramen, tengok sini. Okey, kalau kita tengok komponen-komponen elektrik yang saya terangkan tadi. Okey, ini mangkuk dia. Ini dia punya coil. Yang disebut sebagai coil adalah ini bontot dia. Ini bontot dia sini. Gitulah. Okey. Ini dia punya motor, rotor. Ini dia punya rotor, ini dia punya coil. Yang saya mau terangkan yang detailnya kaitan dengan elektrik 3 saja. Yaitu coil, ini gegelung. Kalau gegelung ini terbakar pun tidak boleh cas. Yang ini, tengok kameramen sini.
Kameramen tengok sini. Ini disebut sebagai rectifier yang menukarkan arus AC ini AC. AC maknanya arus ulang-alik, yaitu tiada positif negatif, dia ada light neutral, dia masuk sini, lepas tu dia melalui diode. Nampak diode tu? Diode tu namanya rectifier nih. Nampak nih? Siapa kameramen nampak nih? Nampak macam ekor cicak. Kasih flash dia. Nih, ada putih, ada putih, ada hitam. Nampak nih? Boleh nampak tak kameramen? Putih hitam. Inilah namanya rectifier. Dari sini negatif, dia boleh keluar jadi positif. Sini arus neutral, dia boleh jadi positif. Ataupun light, dia masuk tetap dia akan keluar positif di selepas putih ini. Ini disebut sebagai diode. Maksudnya dia boleh masuk, tak boleh keluar itu arus. Kalau arus ulang-alik, dia boleh pusing-pusing di situ. Jadi yang menukarkan arus elektrik ini daripada coil ini tadi, coil ini kerjanya menghasilkan medan magnetik untuk arus AC. Tapi setelah arus AC itu mau ditukar kepada DC, dia kena melalui rectifier yang ini. Ini rectifier. Setelah arus itu melalui positif negatif, voltage pula akan dikawal lagi oleh regulator. Regulator ini pula dia berdasarkan putaran enjin. Di mana regulator ini yang regulator ini, dia biar macam mana laju pun kereta tu, dia mesti hantar signal ke sini. Ini yang pergi bateri, ini pergi bateri, ini pergi bontot bateri. Ini pergi bontot bateri yang kita cas ini daripada kunci dan juga pergi meter. Dua nih. Nampak? Pergi meter, pergi ni. Ini pergi bateri. Yang positif wire keras tu. Maksud saya yang ini, kameramen sini. Nih, wire keras ni 10 ampere nih. Ini pergi bateri nih. Nih. Ini ini. Ini daripada alternator nih, dia masuk pergi bateri untuk charging. Inilah tadi tu yang dari bontot sana, yang ini. Yang ini 100 ampere, dia pergi bateri. Tapi syarat untuk dia mengecas perlu ada arus elektrik daripada kunci, saya sudah bahas di part 1. Dan rectifier ini fungsinya tukar arus AC kepada arus DC, dan seterusnya regulator akan mengawal macam mana korespon kereta. Tetap juga dia akan keluar 15 watt maksimum daripada 13.5 standard sehingga 15 watt saja. Lebih daripada 15 watt, voltage itu akan dia buang. Voltage itu dia akan buang. Maknanya kereta tidak akan menghadapi lebihan voltage. Maknanya hanya 15 saja boleh dia terima. Lebih 15 dia detect di sini putaran nih. Ini rotor ni berpusing. Nih, putaran dia detect nih, pusingan nih. Nih di sini. Positif, negatif, dia dapat putaran dia baca di sini, dia baca di regulator nih. Lebih 15, cas akan dia buang supaya dia tidak masuk ke sini. Dia buang. Bila dia buang, jadi kita punya alat tu bateri tidak akan panas, bateri tidak akan kembung, radio tidak short, ECU tidak short. So kita tahu alternator ini kerjanya mengecas dan juga memberi current kepada device-device lain. Jadi itu sedikit perkongsian pada hari ini, dan kenapa kita perlu paham sistem ini supaya kita tahu bagaimana cara kerja. Dan persoalannya kenapa kita ganti baru, sebab kita tengok rectifier dengan rectifiernya dengan regulator ini kompon rosak lah, sebab dia tidak dapat kawal, yaitu 40 voltage yang video pertama inilah yang dikatakan regulator tu dia tidak dapat kawal current. Sepatutnya dia hanya boleh keluar 15, tapi dia hantar juga 40 watt, nanti dia rosakkan bateri. Sebab itu kenapa bila dia hantar 40 voltage dia begini sambung. Ini gini contohlah, ini wire, ini bateri, ini pergi bateri, ini wire pergi bateri. Bila dia hantar 40, fuse putus, fuse dia akan dihantar, ini bateri. Jelas lah? Saya ambil satu bateri. Nih, ini bateri lah. Ini bateri. Oke, ini bateri. Oke, ini bateri positif. Jadi bateri positif nih dia akan ke sini. Contoh macam ni. Ini contoh lah. Ini contoh yang kita buat di kereta. Oke, ini positif lah. Tengok kameramen, positif lah. Kita ikat sini. Ini contoh saja lah. Contoh saja. Kita nampak sini. Ini contoh. Ini sambung sini. Positif. Ini contoh dia charging. Syarat dia charging, dia kena dapat kunci current daripada kunci kita punya tangan. Ini pergi meter, yang ini pergi bateri. Baru dia boleh cas. Dengan syarat di kabel jangan pendek. Kalau kabel pendek pun dia tidak boleh cas. Oke. Jadi sekarang ini antara bateri dengan ini dia ada begini. Fuse. Begitu. Yang macam tadi itulah fuse ini. Apabila dia antar voltage lebih 40 atau berlaku shorting, akan menyebabkan putus. Itulah kenapa ini putus. Yang kedua, persoalan yang kita timbul sini, kenapa masa dia apa nama? Apa istilahnya ya? Dia tidak masuk current lah, tidak masuk cas lepas putus. Kenapa logo bateri itu tidak keluar di meter? Pasal yang masalah sekarang bukan dia tidak masuk cas, dia cuba overcharge. Jadi kalau overcharge, lampu di dalam meter itu tidak akan menyala. Lampu bateri itu, logo bateri, lampu yang ini.
lampu yang ini. Dia tidak akan menyala. Coba kameramen sini tengok. Lampu bateri ini masa dia hantar sini, dia tidak menyala nih kalau tidak masuk cas. Soalan dia, kenapa tidak menyala kalau memang ada masalah charging? Oke, saya jawab. Kenapa dia tidak menyala kalau charging? Sebab problem dia bukan tidak masuk cas, dia overcharge. Bila overcharge, dia tidak akan bagi tahu pengguna bahwa kereta ini tidak masuk cas. Contoh sini, putus kan? Dia sebenarnya alternatif ini bukan tidak mengecas, tetapi dia overcharge. Dia overcharge. Fuse sudah ditetapkan berapa ampere dan voltage yang boleh masuk. Apabila melebihi had, yaitu 15, dia akan putus. 15 watt. Watt dengan ampere tidak sama. Ini watt dia di sini 12, ampere turun jadi tinggi, lebih 100, dia akan panas, lepas itu dia akan putuskan. Jadi sebagai safety supaya bateri ini tidak kembung. Sebab itu orang ganti-ganti bateri. Jadi kita kena paham. Jadi itu apa nama sini duduk. Dia akan putuskan, sebab itu charging tidak dapat masuk sebab tidak bersambung. Tidak bersambung sebab overcharge. Dan kenapa logo bateri tidak keluar? Sebab dia tidak ada problem charging, dia cuma overcharging. Bila overcharging, belum ada kereta yang jenis begini dicipta bila overcharging logo bateri keluar, tidak. Asal saja wire ni masuk sini bersambung, asal saja ini kabel besar, asal saja rectifier okey, asal saja regulator hantar signal charging cuma melebihi had saja, dia tidak akan hantar signal signal lampu logo di kat meter tu. Sebab itu orang pun tidak tahu masalah alternator ke apa tidak. Sebab itu kita menggunakan multimeter. Jom kita tengok setelah kita pasang berapakah voltage yang keluar. Sepatutnya dia 13.5 hingga 14. So kita akan start. Sana kameramen. Okey, kita akan start. Okey, sekarang kita tengok multimeter. Hari itu dia keluar lebih kurang berapa voltage tu. Okey, sekarang kita masuk DC. Okey, tekan DC sekarang ni apa? AC ya. Tukar. Tukar ni DC ya. Tu DC direct current. Kita ambil ni negatif. Cocok sini. Kita try di bateri. Dia mesti menunjukkan 13.5 hingga 15. 14.36. Okey lah. 13.36. Charging kita sudah ganti alternator baru. Ya. Kita sudah ganti alternator baru yang ori lagi ya. Kita tidak bagi yang bukan ori. So kita tidak mau nanti ada masalah berbangkit lagi di belakang. Charging tak cukup bila hidup lampu. Okay, sekarang kita akan hidupkan lampu dan aircon. Okey, kita tengok charging di screen tu. Kameramen tengok sana. Tengok screen charging berapa turun? Adakah dia masih stabil? Okey, kita akan hidupkan aircon. Okey. Lampu hidup, kameramen tengok. Lampu hidup. Okey. Aircon hidup. Aircon hidup. Emergency signal hidup. Emergency-nya pun tidak jalan. Apa dah? Okey, tengok. Kita tengok voltage hidup lampu, hidup aircon. Kita tengok enjin dia. Kalau original punya alternator tengok 14.35. Tetap dia steady. Tengok yang hari itu hanya 12 saja hidup enjin, hidup enjin 12. Setelah kita charging di port cas sanalah, sehari itu dia datang low bed. So kita cas lagi balik, dia dapat 12. Jadi kita akan off-kan. Sebab sedikitlah kita off dulu. Okey, so kita off. Jadi itu saja saya rasa perkongsian pada hari ini. So kita tengok scanner pun dia tidak jual voltage pun menunjukkan. Sekejap scanner ni tiada pun tanda-tanda low voltage masa kita scan. Kasih pause dulu sekejap, berapa minit sudah. Okey, sekarang ni kita menggunakan battery tester. Kita tadi menggunakan multimeter 14.39. Sekarang kita menggunakan battery tester. Pintar. Kita mau tengok bateri okey ke tidak, charging okey ke tidak. Kita cek bateri dulu. Okey, dia kata good bateri. Dia punya CCA 382. Masih okey. Dia punya kesihatan ni kereta 100% okey.
So kita tengok masuk charging. Kita enter. Nah, okay. Tu dia kata charging normal, iaitu tanpa load, banyak tanpa hidup ekor lampu apa semua 14.5. Kalau dia load pun 14.32. So normal, dia jangan di bawah 13.5. Jadi itu pendekatan kedua. Pendekatan ketiga kita tengok charging daripada scanner. Dan kita tengok scanner sini. Saga FLX ya. FLX kita tengok. Ini tengok ada full code, ini belum keluar lagi, jadi kita akan reset balik. Oke, kita tengok clear. Oke, kita clear dulu full code. Ada 80 mode not, jadi tidak apa. Kita masuk di engine dulu. Tengok data stream. Select all. Kita tengok charging daripada scanner 13.88. Lebih kurang 14 dekat-dekat lah kalau dia hidup. Ini 14.12 aircon mati. Okey, lampu hidup. Okey. Lebih kurang normal lah. Okey, jadi daripada alternator tu kita boleh tahu sudah charging bagus. Jadi itu sajalah perkongsian pada hari ini. Semoga video ini memberi manfaat. Berapa minit sudah? Okey, jadi itu saja sekian perkongsian. Harap-harap sebelum kita menyalakan satu benda, kita cek dulu step by step. Dan kalau boleh, kita tahu sedikit-sedikit tentang bagaimana charging itu bekerja. Okey, di part 1 kita sudah bahas. Di part 2 kita sudah buktikan bahawa alternator ini bekerja dengan normal. Kenapa kita tidak ganti sahaja part yang rosak? Sebab rectifier dengan regulator kalau diganti, sama dia punya harga macam harga yang baru. Lebih baik kita ganti baru sahaja. Tapi original yang boleh tahan juga harganya, tapi mantap dia punya charging. Okey, itu sahaja sekian. Assalamualaikum. Thank you.